Pemirsa nemoning rahina kuningan, para dewata-dewata miwah leluhur, tedun ke mercepada saha ketahnyane pengubaktian kemargiang sudurung galah roras tengai. Indik pemidabda pemargi pengubaktian sekadi inucap, pacang kewadarang oleh Ida Pandita Empu Brahma Dharmaya Daksa saking Geria Manik Segara Dharma Sabo Badung. Asa punika kahanan pamargi rahina kuningan ring sawetara pura ring desa adat Poh Gading, Ubung Kaje, Denpasar. Krama Hindu Bali dawek galah semeng sampun ngawit ngaturang pangubaktian ring pura kuluwarga utawi sanggah taler merajan. Raris pangubaktian kalanturang ring pura dadia miwahin kayangan 3 sane wenten ring desa adat Poh Gading. Katanyane nemoning rahina kuningan pangubaktian kalaksanayang galah semeng inggih punika sadurung ngelintangin galah tengai tepat. Manut Ida Pandita Empu Brahma Dharmaya Daksa saking Geria Manik Segara Dharma Sabo Badung, pemargi rahina kuningan maunteng tedunyane para dewata miwah para leluhur kamar cepada salanturnyane pacang mayoga ring parahyangan sekadi sangga merajan miwah pura kayangan 3. Tedunyane para dewata miwah leluhur inucap nepet ring galah semeng santukan swarga loka kekantenang kabungkah ring galah semeng. Punika mawinan umat Hindu ngemargiang yatnya ring galah semeng pinaka galah sane becek tedunyane para dewata. Salanturnyane krama Hindu Bali pacang ngaturang upekara sane raos saking daging segara sawah sane katurang majang para leluhur sane pinaka cihna rasa panyuk samaning manah tur angayu bagia. Hari yang baik, kita nih, dan pintu surga terbuka pada saat pagi hari, gitu. Nah di sanalah ada sangyang dewata-dewati, ada para leluhur raga nika tedun, gitu. Nama yoga di sejeroning periangan atau di sejeroning kemulan, deng taksu, enten ring kemimitan, gitu. Nah, enten ring kayangan dan sebagainya, gitu. Nah patut raga nika ngarianan api, ngarianan saji, enten sajin dewa atau sajin leluhur, gitu. Nika nah, nya di sejiran ini kan patut regan ngarianan api ngarianan tebong nah pun ngarianan patah nih kan ngarianan pejerimpanan ngarianan jerimpan gitu ngarianan pengambian gitu. Nah niki di sejiran saji niki patut regan ngangen si isin api isin sawah gitu isin sawah isin segara gitu. Nah cuman isin segara niki isin sawah niki kesenangan dari leluhur gitu. Nah dengan itulah kita menyempurnakan daripada leluhur kita gitu. Sehingga leluhur niki raga niki persida paripurna di sejeroning nabi ngayah ring kedewatan kita. Nah sehingga begitu kita memberikan sesaji dan sebagainya sehingga diberikanlah kita wara nugraha diberikan kemertaan oleh leluhur kita gitu kena. Nah niki rangkaian daripada ngeninin indik pemargi yatnya ring rahina kuningan enten dados kelintangin galah tengai manut Ida Padanda Empu Dharmaya Daksa sangkaneng ring galah tengai pinaka galah sangyang kala raris galah sane pinaka duen sangyang buta. Ris sampun ngemargiang rahina kuningan rahina benjangane karmagiang saina umanis kuningan sane meduis Martin sane patah sarang umanis galungan inggih punika antuk ngemargiang Dharma Santi miwah Tirta Yatra. Riasa Bali TV.